Uyabona amanye amadoda asuke ayitshele ukuthi anenhlanhla uma ake ashela intombazane ethile ngokuhamba kwesikhathi abone ukuthi untombazane uhola ngcono ukudlula yena futhi ubuye ekhaya eliphila kangcono kunale abuya kilo. Mina ngafunda isifundo ukuthi kumele uthandane nomuntu okulevel yakho noma ningafani ncamashi ngomholo namakhaya enibuya kiwo kodwa kube ngathi kuyalingana. Hayi ngikhumbula kahle ngisebenza e-Evander. Hayi ngaba nenkinga nje yamathikithi ukuthi kumele ngolungisa indaba zami zomthetho ngaya e-Evander Magistrates Court. Hayi mangifika hayi ngavele nje ngaya kusesi omuhle ugcoke le mpulampula yabameli. Hayi ngibingelele ngichaze ukuthi ngingibani ngisho ukuthi hayi mani lana ngizela indaba zamathikithi so kwenzeka into enje endaweni eso. Hayi ke labo mthetho ke bangihlohla amathikithi ngabathe ngiyashweleza. Hayi athi usesayihluphi hamba e-ofisini elisona ufika uthi baza kunika iphepha uligcwalise nje uthi kule phepha baza wakhansela. Hayi ke ngenze njalo. Awu ngalokuthi khathi ngimbuza ngimchazela she paid attention wangiphendula kahle. Hayi mani ngagcina ngathi hayi mani ngicela inamba zakho yabona ngingathanda ukuthi ngikubonge mhlawumbe ngebreakfast noma njani awunganginike inombolo zakho zocingo. Hayi usesi anginike inamba zakhe. Hayi ke sesiyathetha siyafonelana angazi ke nokuthi khathi sifonelana yafika kanjani indaba la ngoba besiyithola nje sesicoca ngokuthi siyoba nabantwana abayingaki. Hayi ke kwaba ukuthi sesigcine siphuma nanelanga ukuthi kumele azongivakashela nini. Hayi vele sivumelane weza wazovakasha. Hayi makafika hayi ngiklinile yonke into igrand kunuka ipolish iphasi ku spotless yabona. Hayi sihlale phasi sicoca athi hayi ngicela kusebenzisa ibathroom yakho ngithi hayi no ngimlayele nayi la angene. Athi akaphuma athi oh ngiyalibona ikhishi lakho ngisacela nje ukuwalk around ikhishi lakho ngifuna kubona nje like ngiyathanda the way usete ngakhona ibachelor flat yakho. Ngithi no khuleka phela le khishi lakho ngilapho la uzawungenzela khona ibiliboqo zethu soyi2 abo breakfast in bed bayokhandwa kulo lelo khishi ofuna ukulibona. Hayi ahleke athi okay so tell me awufuna ukudla inyama erostiwe wenza njani? Ngithi inyama erostiwe ngiyithenga. Athi oh awufuna kubake? Ngithi nako lokho angikhalele nje into ehlangana nebakery ngiyayithenga. Athi oh okay ngithi ubuziswa yini? Athi hayi ngibona usebenzisa i2 plate but akunankinga. Hayi sichubeke sihlale sicoce kube mnandi yabona. Hayi nami anginaki ilutho vele ngisemathandweni. Hayi shaya isikhathi sokulala athi hayi sekulate hayi ngizawulala vele yabona. I came prepared ukuthi ngenzeka ngilale. Hayi ngakusasa ekseni hayi ngithi no buka mina I'm not good in preparing a breakfast in bed but ngifuna ukuthi siyodla i-breakfast nearest restaurant. Hayi asifike restaurant is order well done eggs what fully loaded breakfast yabona. Hayi sihlale phasi silinde i-order lethu. Hayi malifika uyabona nje ukuthi lo mntwana lezi zinto zama breakfast udle ema restaurant uyijwayele ngoba yathe mayifika le breakfast bayibeka. Hayi sabonga hayi sishaya fork and knife. Athi ugeli makahlaba kokuqala lapha emacandeni owabe ngimacandana namatamati awakuvele lokho kusheli lapha ecandeni ukuthi alikafryeki kahle le kitchen kathi balethe amemeze waitress ipi bantu sebabuka thina lapha isondele le waitress ngabe khona enganisiza ngako. Athi how dare you do this? Vela mthethise we said well done eggs bukela amicanda vela the egg yolk and wena ulethe order wrong yini what's happening? Amthethise ngithi awuyehlisa umoya phela hawu akasafuni kwehlisa umoya lapho. Athi yena ayisovela usuthi lento eshele ecandeni evelayo hayi vele imvala inhliziyo. Hayi nami inhliziyo yami seyibhlungu ke ngingasakhona ukudla. Kwagcina nje kuthiwa kule restaurant singabhadali kodwa mina bese ngidlila impela ngoba ngiquick. Uyabona nje lokuthi awuthandana nomene ezinye izinto you get away with it ngoba kwasho bona lapha e restaurant bathi singabhadali.
kodwa mina iplate lami bese liyophela. Hayi ke yasiphuma ku breakfast aye la kaya khona nami ngibuyele endlini. Azange kuphela inyanga yabona wabuya lo sesi wazongivakashela ene ubuya vele ungitshelile ukuthi uyeza nalelo langa bengimlindele. Akafika uhamba ngeAudi A3 ayapaka ngaphandle. Athi akapaka athi hayi ngicela ungincede ungehlisise lokusemotweni ebhuthini. Hayi ngiyasindwa ngiphume kanzima egaming kungisinda lezi zinto. Ngithi hawu egame athi hamba uthatha yonke into esebhuthini emotweni uyifake endlini. Angithi ngiyafika lapha yistofu i2 plate ene oven. Uyayibona mos lezo itofu le izincane 2 plate kodwa ine oven. Hayi ngisibambe yabona ibag yakhe encane hayi ngibuye nayo. Athi okay sisibeka phi manje sivule phela sisisede sibona ukuthi sisebenza kanjani. Ngithi esama athi akapheleli vula lesikhwama esincane angivula isikhwama esincane ikhethenisi lase bathroom. Athi ngathi mangene ebathroom lela ngathola kungana curtains so ngithengele ne curtains nje elincane lase bathroom ngakuthengela ne stove but this is for us. Angithi uthela ami le kitchen so singiyalungisa. Hey ngajabula wena ngithi yazi le ntombazane beyikuphi sonke lesikhathi yazi ngibe ngimdinga umuntu esobambisana naye hayi indoda must yabona. Hayi yabona sesiyasetha istove ngijabulile ngimshanga amahug ngamakhisi vele ngihluleka ukuyibamba ukuthi ngijabulile. Hayi siqhubeke sicoce kube mnandi sengishutha nesithombe ke lapha ekitchen lami naye vele uyasho ukuthi ubothenga amaveji kube uthenga amaveji kube sesiyapheka siyasitesta ngokuthi ngipheke. Hayi ngithi hayi next time girl yabona. Hayi after like 2 months yabo solo sivakashelana sicoce efonini sichatha. Hayi wafona man. Ufona iFriday. Ngithi ufuna kuza mina ngiyibamba. Hello girl. Athi hello unjani lapho Thokozani? Ngithi hayi no ngiyaphila right. Athi hayi angikho right ngicela usizo lwakho. Ngithi usizo lwami akunankinga phela uyazi ukuthi wena you are my number 1 khuluma ukuthi ngikusize kanjani. Athi ngicela ungiboleke 5000 rand. Buka la umama usesibhedlela and i-medical aid ibhadalile but ngalokuthi umama sohlala isikhathi eside and well also ube ne surgery engaka cover i-medical aid so manje excess ithe 11600. Usesi wami uzobhadala 6600 wathi hiyo imali angakhona kuyihlanganisa in this short space of time. Mina ngithe ngizozama nami ukuthi ngihlanganise le 5000. Thokozani ngisacela ungiboleke ngizoyibhadala ekupheleni kwenyanga. Yazi ngashaywa unembeza ngithi mina kuma savings ami ngoba mina bengaholi kahle yabona bengiholela yabo imali encane bengihola ngaphansi kwa 7000. Hayi ngithi yazi mina ama savings ami hayi mana ke ngibuze indaba ngamikise public hospital. At no we can discuss yabona le ma decision with public hospital njani some other time manje ngidinga imali khona sizo settlisha i-medical bill. Ngithi okay nami phela angifuni ukuqinisa kakhulu ngalokuthi bangamikisi ngani ku government hospital ngoba uyayibona yabona ngiyazi isimo sakalomuzi ukuthi hayi bantu abangathi phila abaphila kahle. Hey ngithi okay ngizobuya kuwa ukuthi ngibona. Athi all right please get back to me today ngoba yonke into iyaphuthuma singumndeni si confused and yabo sifuna ukuthi ya umama abe right. Haw endoda bengina 3000 ngashawa unembeza. Ya ngashawa unembeza ngathi mangibuka le stofu angithengela sona yashaya phezulu inhliziyo. Ngathi angiye bathroom ngiyochama ngabona le curtainisi ngadliwa unembeza. Ya kwasho ukuthi vele kumele ngifonele umuntu osemndenini angisize ngafonela bhuti Mdu ePitori ngathi no ebhuti Mdu ngisacela ungiboleke 2000 mina ngina 3000 ngema savings kuyaphuthuma. Ya ngaliclean ibank lami ngalicleana la ngami nginalutho sengifuna ukuthi ngisize ugeli.